Atleta selesaun nasionál hamutuk na'in-haat husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste preparadu molok partisipa eventu Asian Games Xina tinan ne'e. Atletas na'in-haat ne'e husi modalidade Federasaun Taekwondo Timor-Leste daudaun ne'e halo ona preparasaun ba iha faze finál antes desloka ba Hangzhou, Xina, hodi partisipa eventu internasionál Asian Games ne'ebé sei akontese iha fulan ne'e. Aleinde husi númeru atletas na'in-haat ne'e kompostu husi feto rua no mane rua. Treinadór ekipa selesaun nasionál Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Mateus Filgueiras hateten, atleta sira halo ona preparasaun ba faze finál, molok desloka ba partisipa iha eventu internasionál. Faze iha finál para atu arranka. Tanba ita hatene katak preparasaun ne'ebé ke husi CDTL fó tempu mai iha kada modalidade iha fulan ida ou balu de'it. Entaun, antes ne'e iha naran sira tama ona iha fulan hirak liubá, ohin ami preparasaun ne'e husi kedan husi ba SEA Games nian, bisa remata husi fila SEA Games, kontinua halo preparasaun no husi CDTL ne'ebé ke fó sai ba, fó ba iha oráriu ne'ebé ke iha komesa iha fulan kotuk, iha dia 1 de agosto to'o agora. Ne'ebé ba ekipa Taekwondo Timor-Leste prontu para atu ba kompete iha eventu Asian Games. Treinadór ne'e reafirma liután katak atletas na'in-haat ne'e antes halo preparasaun, sira partisipa ona iha eventu SEA Games iha fulan hirak liubá kotuk. Atleta na'in-haat ne'e, atleta sira ne'ebé iha fulan hirak liubá partisipa iha kompete iha SEA Games. No fila fali ami halo selesaun. Antes ne'e iha atleta rua de'it. Antes ne'e, molok atu arranka ba SEA Games, ami halo tiha ona selesaun ba atleta ne'ebé atu ba kompete iha Asian Games. Maibé fila fali mai governu foun dehan katak ami datang atleta na'in-rua, entaun ohin ne'e ami halo tan selesaun ba atleta feto ida mane ida ne'ebé halo kompleta ba ekipa iha atleta na'in-haat, oras ne'e daudaun halo preparasaun atu ba kompete iha eventu Asian Games. Entretantu, atleta na'in-haat ne'e antes ne'e bá partisipa ona iha eventu internasionál balun iha tinan hirak liubá kotuk no konsege rekolla ona medalla balun. David Gonçalves, GMN.